Sebelum kita memulai video ini, ada baiknya kalian pencet tombol subscribe dulu guys, biar aku makin semangat untuk upload tiap hari. Gak tiap hari juga, nanti gua kumat ya. Jadi apa lagi yang kalian tunggu guys, subscribe sekarang juga ya. Oke, let's start the video.
Yo, gimana everybody guys? Hari ini kita akan membuat video baru. Tapi sebelum Anda menonton video ini, jangan lupa subscribe di bawah di tombol merah, karena Anda tidak akan terlewati dari channel-channel lain kita lagi, bro. Kami akan bermain kelas squad. Ya betul. Kelas squad terbaru yaitu kelas squad di Kalahari.